Belau my island. Oi, me a ungil chodechosong el mo er a okiak er a TMC. E kureng a sulir el kuk mo sebechiu el tune in el mer tia el tokubets el program er a TMC el tirka el ngar tia el rokui tirke el member er a RAP, Retirees Association of Palau. Me ngike el kot el ngar er a bkul er a mong a Dirruk Tina Rechur, Ngirairung Isak Soaladaob, Eriu Crisbil Termeteet, me a Julie, me ngak. E kemam a luut el mermang e ng kuk mla mo somam el kuk mesaod er sel next step er a tekoi er a retirees, ng di uchei er a debo er isei, e kim sal welcome er a Ngirairung me a Eriu. Ng mlo betok el taem el sel dorael aika el beluu e te kuk mlo er a ngar er a check up. Kensa. Kensa? Kensa. Te mlo er a Kensa. Le kede mla mo klou el chad me ng ua ikel ki blechoel merael el melekoi. Kuk di a dodu a bebil er kau me a uktobed el mo er a check up e mei. Le ng a luodel a tia kid el dosaod er ngii a teletelel a remebuodel. Me ak di ouchais er kid el rokui el uase kemam a mla iueklii a, almost e ki mla iueklii Belau el rokir. Babeldaob a mla mo merek, except er a beluu er a Melekeok. Oreor a mla mo merek, Beliliou a mla mo merek. Chelechang di medechel a Ngcheangel, me a Melekeok, me a Ngeaur, me a Techobei, me a Sonsorol. Me aki melatk el mo er a ikakid el, aki osiik, aki mla mengedecheduch er a remerrederir me aki mengedmokl er a rekemam el mo er a omit er tir e explain er tia el rokir el RAP. Me ng uaisei, ng di aki oumera el uase a ta er a mle kot el klou el tekoi el tirke el chad el ki muleldingel er tir aika el beluu er Belau el rokui, a ta er a mle kot el tekoi el omekngerachel er kau me se kede omuchel er oingerang. Me ng ua el kora tilobed er a ngerang el uase kede omuchel er a, kede trabest er kid el mo omuchel er a October 1st el register. Me a uchul aki mermang, tirke el staff er kemam er a Madelsar me a Uong a mla kudmokl a babier el mo sebeched el tirke el ki bla bo er a rekebelurir a sebechir el register. Me ng a registration a merael, me kemam a oldingel a beluu, me ng mo sebechel tia el tekingel a RAP el by October 1st e ng mla mo sebeched el kora a er sel klou el meeting el kid a milsaod er ngii el chimo el beluu el mo check er a SOP, e sengkio er a remo permanent el officers. E remuul aika kid el mle bebil er a tekoi el bek er Belau el rokir. Me ak mereng a suliu er ngii el rokui e kluut el nguu a Olkiong el odersii el mo er a Ngirairung. Me lluut el kmal kora smodii tia el ki mo oba Olkiung er a rechad er Belau el rokui sebechir el orrenges er kemam. E de kora urrengelir el rokir e de dmu er a Ngirairung el sodii. E kemam a oltoich a ikel kuk sebecham el otuu er a chelsel me ng Retirees Association. Kmal ungil a rengmam me mla mo sebechel el mei el mesisiich a bedengel me ngka kid el ngar tiang. Me ak nguu a Olkiung el meskau me kora kuk ochotii sel osengem el kirel tia el rokir el tekoi el doruul er ngii. Olkiung el eko er kau. Me mesaul e er a bo er a idung e kid a se er a dolatk el mo meob er tia el chad, e kede milsa sel chelebulled a rechad er Belau, especially a retirees. Kid a betok el mla retire, ng di tia el retirement a kmal bla dultuil er ngii. Le se er a uchelel, e ng mla er ngii a ikel betok el techall el mle lulemdasu a se ng mo er ngii er kid. Ng di uai a bek el tekoi, ng uai a ledellemeled e ng uai a lebo el kora domes er ngii e ng mla mo telkib el mo le ng diak el ngerang. Ng mla, a ikel bebil er a tekoi el kirel el mo mengedmokl er ngii a mlo diak el sebechel. Me ng ngar er ngii a ikel mle bebil er a uldasu el uase kede mo mesuk, kid me a lsekum a rebechid a mo smecher, e kid a melemolem el sebechel el ungil a klengar er kid. Engdi tia el chelebuul mla mo kmeed el okoua me a derengel el rak el dengar tia el kabelment er kid, e mlo metik el uasei, a ikel bebil er a ureor el mle kirel el mekedmokl a mlo diak el mekedmokl. Me ng a retirees a kid a mlo omdasu el uasei, particularly a pension plan, a rechad er a pension. Le kid a chad er a pension a kid a ulureor er a government. Kid a chelsel aika el mla mo merek el okoua mad er ngii a rak, kid a mla er ngii a chimad el mengedmokl er tia el government er kid. Ng di domes e ng ngar er ngii a rebebil er kid el kmal metachel er sei. Me a uchul me kede mo er tia el chelechad a sei, kede bebil a chelechad el mo sebechel el olengeseu er kid. E aika el chelechad a uchul kede olengeseu, mo olengeseu er kid el omelatk a chelebuled. E kid a mla metik el uasei, ng ngar er ngii a rebebil er a retirees el mlo ungil a retirees er tir, a retirement er tir le tir mle ungil a urerir. E kuk ngar er ngii a kuk mekesai el ng teletelel a ureor er tia el government er kid. E mo metik el uasei, a klengar er kid a kmal mla mo meringel. Mla mo, aika el retirement er kid a mla mo diak el enough. Me kid a retirees a ngar er ngii a udoud el dosuk. E kid a ultuil er tia el government er kid el dirrek el diak el soad a lemekesakl. Le lemekesakl, e kede lose aike el retirement er kid. Me kid a soad el muchel a ta er a ngeso el mo olengeseu er tirke el bebil er kid el chebuul. Me kede uchul kede olengit a sei, ka me bo dodak e kid a ngar er ngii a duch er kid, le kede mla rurt er tia el government, ngar er ngii a experience er kid, kid el rokui el tirke el pension planners, me tirka el retirees er a Belau el rokir. Le tirka di mla er ngii a di mla oureor er a kakerous el ureor, el sei el aika el ureor, aika a uchul a economy el mo er a beluad. Me kid a retirees a uasei ng ngera sebeched el rullii, e mo sebeched el ngosuterir tirke el bebil er kid el metacherbeserir. Me tirke el chad er a Belau el lsekum te mo member, e ng mo sebechel el dirrek el tia el ngeso a mo er tir. Ng di kid a focus er kid el members. Me kid el members a ua ikel kede medengei el uasei kede mo melib er a chelechad el mo olengeseu er kid el di sel de bo de ta el chad e de kaingeseu, e a kot e ng mo er tirke el metacherbeserir. Kid a ngar er ngii a tia dirrek el ngoikid el tirke el ungil beserir. Me a lechub e te chad el mo sorir el olengeseu er kid a mo olengeseu er tirke el metacherbeserir el chad er a Belau. E de rullii tia el mo ungil, e tia mo sebechel el kid a invest. Kede mo, de sebechir el mo ududed el invest el mengedmokl er a chelechad, el tang mo sebechel el bo el mesisiich el ousbech a ikel duch er kid, a ikel kakerous el duch er kid. E ng mo, tia mo permanent el chad el sebechel el olengeseu er a tirke el metacherbeserir el chad er a Belau. Le ngka a mo choitii a $1, me a ngii di el chad a mo er ngii a choitii a $1, me ng di $1 dongoit er ngii, ng di ngeso a kemu sel idea el uasei kede olengeseu er a remetacherbeserir. Tiang a dirrek el ultuil sel tia el siukang er kid el olengeseu er a remetacherbeserir. Ng uai a rechad a kid a chad er a Belau a medengei el uasei sel obo er a omenged e kid a sal. E a lsekum ke ngii el medii a omei, e a kot e ng mo er tirke el melakl el dil, tirke el diak a ngera el mo er tir. Kede base er sei kid e olengeseu me a uchul ng kirel tirke el ungil beserir a diak el lomdasu el uasei tia el ngeso a mei er tir. Tirka a mo kongei el mo olengeseu er a metacherbeserir. Ng ua aika el dullekoi. E le ng chetik el mesaod er ngii le ng ua ngak a example. Ngak a dirrek el mla ukeruul. Tirka a mla uasei, e a ngkang mlo er ker. Le ngerang, ng sebechek. Di ngak usiik er a, di ngak make a fundraising. Di ikel edei el buil el ngar er a ukeruul, ak mlo metik el uasei te kmal betok a rechad el kmal sebechir el suobel a lsekum ng ngar er ngii a ududir. Ak kuk mlo ngeltengat el ng kemiu a medengei. Ngak a ngar er ngii a, ngak me a bechik a ngar er ngii a pension me a Social Security, e enough. Me a uchul ng sebechek el rullii, ng di kid a omdasu er tirke el diak el enough. E dirrek el mengesuseu er tirke el ngeleked el dirkak el bo el ngar er a Social Security el uasei, a kemiu a sebechir el dirrek el donate, le tia el udoud a diak el bo lolengeseu er a rungil beserir. Tia mo olengeseu er kid a remechebuul el chad er a Belau. Sei a klou a ultutelel. A uchul ng diak el sebechek a rengud er ngii, kid a ngar er ngii a experience er kid, e sebeched el, a rengeleked a mera el mo mellomes a rengrir. Me kede omsterir a uldasu, e tir a olengeseu er kid el remuul a babilnged, me ng mo sebeched el ngosuterir a remechebuul el chad er a Belau. E dirrek el bo de mesisiich el chad, Kid a diak do politics. Kid a olengeseu er a rechad. Alta bo decheldul, e ng sebechel dirrek el mo me aika el duch er kid, me aika el experience er kid, e ngosuir a kabelment er kid. Le kid a want to make sure el uasei ng diak lemad a social security, le lemad, e ng mad a ikel ngeso el mer kid. Me ng kired el bai mo blak a rengud el osiik a cheldul e olengeseu er tia el kabelment. Me ng diak el bo el kosokos. Le sel bo el kosokos, e ng mo metacherbesil a betok el chad er a Belau. Me tia kmal di mo kir tirke el metacherbesil el bebil er kid el domes er tir, e te mo ousbech a ngeso. E momes er kemam. Kemam a medkung. A sils er kemam a me mochang. Ng diak a belkul el kirel. Kid a omes e ng di soad tirke el chad el uasei kede mekerang, kid el mla er a kabelment el lururt er tia el kabelment. A ngma odak a uldesued me a duch er kid, e kudmeklii a chelechang el mo sebechel el melemolem el diak a ulebengelel el olengeseu er a Belau e melisiich er a beluulechad. Tirke kid e bo er a idung a kung e tia kemam a taem, el sebeched el kuk start a bek el chad el kuk mo bebil er a uldesued. Uaisei, kede ultuil er a cheldecheduch el bla becheli, ka le kmo el kiom sa di rokui el kora kuk klou el mia. Uaisei, oi. E a kemsulang e Ngirairung e kmal mle ungil tirka el ousbech er kau el example, tia uasei ke mla er a ukeruul e kuk mlo ua ngera teletelel. Me ng mera el ungil tia el sils e di kora di telkib el ongtir a di ta el bung e bo er a idung el kora mlo kasete. Kid a meketeket el omais a beluu, me ng di kora tirke el kora mla obes a tia el RAP, a Retirees Association of Palau, el dellir a mla retire. E mla mekedmokl a babier, kede mla mo registered el non-governmental organization, me ng kirel kedmekill a babier, me mla mekedmokl a babier, me kede di mengiil kuk rolel a mo register a babilnged er a FIC, te mo diak el obis er a AG, mla mo Financial Institutions Commission. Me ng okiu sei kid, e le kid a mo melemolem el tirke el bla ledu ngka el rubak el mla sei, kede ko melatk el uasei ng October 1 e kid a mo sebeched el mla muchel tiang. Me ng sel domes er a itereked el rokui el retirees, e ng kede betok, me kede kmal meblak a rengud e sel mle meltibel er aika el dorael a beluu el uasei, ng mo kluk er a ta el buil. E ke mo kongei el uasei ng mengai er a pension er kau, mengai er a SS er kau. Me se di mo er ngike el chad el mo melecha a ududel. Di sei kid el mle mo kluk er a ta el buil, a rullid me ng kede odakdak a ududed e aike el bla ledu ngka el rubak el uasei ng kmal mo klou a ngesuir er kid. Me ng ngar er ngii a ikel uasei me aika kede mo ousbech er a udoud el mekerang, e kid a ngar er ngii a dousbech er tir el olengeseu er kid el meruul a babier, me sel bo lemedmokl aike kid, e ng di kired el mo register le ng diak el lak de register e bo de chad er tia el chad. Ka mo melemolem er ngii. Kuk Eriu. Te dirrek el kora mlo er a ukeruul me kuk mlo dibus e mei. Uaisei. Ko e mesulang e, er a Ngiraidung e, mesulang a Dirruk me a Ngirongor. E ngak a dirrek el kmal di, aika kid el bla ledu Ngirongor me a Tina, a kumdasu aika kid a ikel kuk el kora techel, e usel a tia el chad el dongedmokl er ngii el kirel a retirees. Me ngak a diak a ngodech el bo kulekoi e le ng a kuk bo kulekoi e ng mo ngodech, e kuk mo beches, ng di soak el di ouchais el uasei ak dirrek el di ua Ngirairung el mlo milil er a Taiwan e mei. Oi, me ngak tia el dirrek el kuk mesiich a bedengek. E kede kmal oureng el uasei ulekum tia el chad el dongedmokl er ngii, me ng kmal mo sebechir a tirke el rokui el retirees er a beluu er a Belau el mo ngosukid. Le tia diak di lebo er kid, kid a mo er tir, me a rebebil er tir, me a betok el chad er a Belau a mo involve er ngii. E a medengei el uasei a ngeso el bo loeak tia kid el dongedmokl er ngii a kmal mo ungil ngeso. I see. E ng ngar er ngii a ta er a taem e a rebo er a Idung a dilu el uasei kede kora mengit a rengud el mesterir a rebebil er kid el dechor a tkul a rael, olengit a desechimol el sens el melatk er a rechad el tir a mo teterir a rengelekir me a lechub e ng demerir el mo er a ukeruul. I see. Me a uchul e tia kid el chad el dongedmokl er ngii a sei, alta tia kid a bo lungil, se kudmeklii el mo er ngii a kora sesei el udoud er a chelsel, e ng sebeched el mo olengeseu er tirke kid el chad el tir a mo teterir a rengelekir me a lechub e ng demerir a ngko er tir el mo er a bai kirel Belau. Sei kid a sebeched el mo omes er ngii, e sebeched el mo ngosuir a rechad er Belau el kirel a uaisei kid. I see. Ng di ngak a dirrek el kmal di mo olengit er tia el chad el uasei Kede kmal mo blak a rengud el kudmeklii tia el kid a ua ikel uasei, kid a mla mo mechuodel. Kede di kmedu el merael me ng soad el kudmeklii tia me a remei a uriul el mei a mesang el mo olengeseu er a rechad er a Belau el rokui. Me ngak a diak bo kluut el melechel a ikel lulekoi a bek el chad, e di ak kmal oumera el sei kid a rechad er a Belau, especially kid el retirees, bem ngosukemam, e dengesuir tia el chad er kid. Tia mo chad er kid el bek el chad. Diak di el kemam. Uaisei. Kid. Me ng kid e bo er a idung a kuk ua di sesei, e kemam kuk te ngar tia bo duk ngar er ngii a bedul. Uaisei. Ng kmal mesaul tirka el mla mengedecheduch, e a kmal mereng a saul e ng mlo sebechek el mo er a tairong er a tia el mlo merek el rak el di mle kedeb el taem. E merekong e a omerael a mera el klou a belkul a lsekum ng ngar er ngii a rolel e ng ngar er ngii a ngeso el mer kid. Me tia kid el dongedmokl er ngii a mo ngosuterir a rechad e te kuk ngii, kemam el ngar tiang, kemam a mla oureor er a kabelment, e mla retire. Me ng ngar er ngii a ngeseu el ki molai. E ngii a mera er ngii a ngar er ngii a rechad er a Belau el kmal dimlak a ta el oureor er tia el klou el kabelment, me a lechub e ng kekerei el kabelment, te di mle mesaul el omekeroul er a rechad er a rengelekir, e tirke kid a dirrek el tia el bedengel a ngeseu el doruul er ngii a sebechel el mo dmaut er tirke kid el kmal ousbech a ngeseu. Le sel lsekum a kirem el mo er a omerael, diak a ngodech el rolel a lak el ngar er ngii a sesei el udoud el olengeseu er kau. Me ak di dulii sei, e kmal support a ikel rokui el lolekoi tirka el bek el chad. Ng diak, kom kmal mesaul. E le sei kid el, tia kid el teletael el ki mo er a tia osisiu el cheldecheduch el ki mo ousbech er ngii el merael el mliuekl er a Belau el rokir. Me ng aki mengususeu er a tirke el kuk chad er a mle retire el oeak a Social Security. Me a rokui el chad el mle retire. Aki omdasu el uasei ng sebechel bo dedak el rokui. E ng ngar er ngii a ochur el bla de blechoel el omeklatk er ngii er kid el rokui. A bo dedak el rokui kede ngar er a 5,000 el chad. Me a lsekum a ta er kid a chimo el kluk er a ta el buil, e ng 5,000 el kluk, me a ta el rak, e ng 6,000 el kluk. Me a eru el rak e ng 120,000. Aike a kmal sebeched el ngmai el mes aike el telael el besrir tirke el ngesool. Ng diak el kid el rokui a kid el rokui a mo er ngii a chimad er ngii, ng di diak el kid el rokui a mo ousbech er ngii a kumdasu. Te ngar er ngii a kuk di rruul el dul, dul, sel klechibelau er kid el kaingeseu e mle kinrohosi, mengedmokl a tekoi el beluu, ng di tadab a mekerang a kumdasu. Ng mla mo diak sal sebeched el tada, ng di kede di mo se ngera ngklel. Sel de kinrohosi ngar er ngii sel Melbai. Tirke el melbai. Ng ua dolbai a tekoi er a chimo el kluk el mo er a bat, ng di kede register er ngii er a kabelment. Me tia el chad a legal association. Ki mla register er ngii er a office er a FIC. A FIC, e ng sain er ngii a President er a Republic. Ng di ken mekekerei el telengtengil a ureor er chelecha el taem e a Madesar me a Uong a mengedmokl. Me aki omdasu el uasei ng mo sebechemam el, e le aki ua ki mko er a subedeterir a rebek el chad, e kemam a mo ongtemam el lmuut el omuchel er a kot el uchul e mo er a rekabenor el rokui er a Belau, e olengit er tir el uasei ng sebechemiu el ngosukemam me aki ngmai aika el babier el eko er a obis er kemiu. E tirke el retirees er a belumiu el rokui a fill, me ng mo sebeched el mo ngmai a ngkliu e ngoititerir a rechad er a pension plan el mei er aika el state er kemiu, e te sain er a babier el uasei, oi, kemam a kongei el mo member er tiang. Tia voluntary basis. Uaisei, Uong, e. Tia kmal di voluntary basis. Me a lsekum te kongei el rokui, e kede mo sebeched el kudmokl aike el rokui el telengtengil a babier e ng omuchel er a October 1st. Tirke el kuk mla register a sebechel el omelai a udoud me ng. Aki kora mlo kau meeting, uasei me lak dongiil el mo 5,000 el ta el domelai a ududed. Tirke el kuk bla dechedecheduch el mo merek, start el omelai, e kid a continue el olengeseu el ng. A bebil er a beluu a Ngeaur me a Ngcheangel a dechuall a debo er ngii. Me aki mengedecheduch er tir el osiik a rolel e ng di ng diak a chad el mo choit. Dirrek el tirke el rokui el chad er a Belau el kiei er a ikrel Belau, el mla retire e sorir el mo member er tiang, aki kmal olengit er kemiu el join. Le ng alta ng aike el ngar er ngii a ungil a insurance er ngii me a klengar er ngii, ng di a rubekemiu me a rebebil er kemiu me a lechub a ta er a klebesei a omei. I see. E ng ngar er ngii a usbechellem er a dikea el sebechem el di kau el kiderii, e tia kid a sebechel ta er a tekoi el. Me aki kora omuchel er isei, me ng aki di somam el kora odektak aika el rokui el tekoi el bla dedung. E dirrek el sel lulekoi er ngii a Ngirairung. Ng diak di debo er tirke el smecher. Dirrek el ngar er ngii a summertime, ngar er ngii a tekoi er a skuul er a osisecheklel a klechibelau er kid. A remengaus a sual, me a remo er a chei, me a remengaus a toechel, me a cheldecheduch el chelid. Cheldecheduch el chelid. Aike el rullid me kede chad er a Belau a sebechir a remechuodel el mo tolengeseu er a rengalek er a skuul me ngedmokl. E tia el chelechad a kuk di ngosuir a expense er tir er a kmo ngerang me a ngerang. Ng betok aike el ki mo mera el uase tia sebechel el rullii el mo uaisei. E kid el rokui a ngeltengat el ng a kot kede mereng a sulir a rulemeob er tia el government er kid el milebii a Social Security me ng ngar er ngii er kid. Maybe a pension plan me ng ngar er ngii er kid. Maybe a health care insurance me ng ngar er ngii er kid. E osisecheklid me kede locha a MSA er kid, medical savings, me ng di ng ua de kora tirke el uleak el mle chad er a government er kid a millatk er kid. Le oumesingd er tir a mla kaimekmad el rokui. Di te milengedmokl er a klukuk er tir el melatk el mle kid a mle ngelekir. E sei kid a uldasu. Kede kuk mengedmokl er a rengeleked. I see. Le bebil er a taem, ak medengei el uase bebil er kid el mla er aika el cheldecheduch el mle er a Belau, bebil er kid a mla merael. Kid a sioning er a beluu er a Belau el Sunday ng euid el kemeldiil a debo er ngii. Sel mlo merek el Sunday me ng euid el kemeldiil a debo er ngii. Me ng ngar er ngii tirke el bla dechedecheduch e te kuk klengar er tir a mla mo er a ulebongel. Ng di sei a teletelel tia el tekoi el doruul er ngii. I see. Kede di meruul er ngii le ng ngar er ngii a kmal ousbech er ngii. I see. E diak dodengelii a temed el merael. Me chelecha el dirk sebeched el mesaod er kid e de start el mesaod er kid. E ngak a olengit er kemiu me a dirk ngar er ngii a kora somiu el kmung e mluut el mo betok a temed. E bo er a idung. Kid a retirees a di mle retire er a government. Ng di kede dirk olab a uldasu. Bai ngar er ngii a experience er kid me a tekoi el di siluub, e mla mo diak do, ng uaia bla bo lak a ongedelel. E tia kid el chelechad a sebechel el chelecha el taem e ng kudmokl aike kid a uchei er a rriid. Aike el duch er tirke el betok el mla senators, me a mla toktang, me a mla ministers. A uchei er a rriid aikei, e tia sebechel el mo collect e odekdak. I see. El dirrek el meruul er a melisiich er tia el klechibelau er kid. Le aike meringel a rengul el uldasu el chelechang, aike mechiuaiu er chelechang. Ng di tia el chelechang a dosiik er a, mekerang e mo okiis aikei. I see. E kede ousbech er tirka el ngeleked el mla mo tuobed er a skuul, el olab a ungil skuul, el mei el mo ngosukid el okiis, e remuul a program el olengeseu er tia el government er kid. Le ng meringel a rengul a di retire aika el uldasu. Aika el retire a kmal dirk sebeched el ousbech. A brain a meringel a rengul aika el betok el uldasu, e ng di a bo dousbech er tirka el young el ngeleked el mellomes a rengrir, e ng sebechir el lmuut el oderoder. I see. El odak aike el already ng ngar er ngii. E oderoder aika el, le ng kakerous el duch a ngar er ngii er a kid el mle retiree. I see, I see. Kmal kired el uasei, tia a uldasu tia, kid a invest er aika el ududel el uasei, le bo er ngii a omad, e chimo el kluk er kau a ngar er ngii a rirellii. I see. Ke merael e sei kid a sei, el mo ngosuir a ta er a chad. Me kede kmal olengit el uasei, mo meklou a rengud, e ng di kired el uasei, a kot e a ngeso a mo er a remesochel. Ng diak do olengeseu er a ungil besrir. Yes. Kede olengeseu er a rechedad el metacherbesul. I see. Di kede ua di nguu ikei kid e ngii a kired el kmal mo blak a rengud el mo soad er ngii. Uaisei, ng diak, ngike el kot el ungil el domes er ngii el taem el a klungiolel a ngerachel el ulungerachel er ngii me chelechang a dirk oltobed er ngii er a remeoch er ngii el medad a Haruo Wilter. I see. Ngii a ta er a kmal subedid el uasei a remechuodel a betok a lodengei. I see. Le ng aika el meeting el bla dengar er ngii, me ngii aike el losaod el tekoi a dmolech a oberaod el tekoi el kirel a klechibelau er kid. Di medengelii er a lekot el omuchel er a a day one. E ng dirk olecholt er a uldesuel e dirk, e sel msal mo ungil el omtab a tekoi el lolekoi, e ng ngar er bab el tekoi. Bebil er a taem ng ua dedungchau a ngera generation me te kmo er ngii el uasei, ngkang a TT syndrome. Di sel bo morrenges a tekoi el lolekoi, ng di mle ngii el mebil el mo uasei a tia el government a ngar er ngii. Whether ke retirees, ke dirk oureor, 2 plus 2, di 2 plus 2. Di 4, diak 4. Me aike el ungil tekoi a diak sel mo diak. Ng uaisei, ng diak a kuk soam el kmo. Ng diak, ak di melisiich er a se ng kmal sel tekoi el melekoi er ngii el uasei a kid a kot el betok a duch er kid. Me ng a uchei er a sel $1 a mo kudmeklii a telechorel el merael mei. Me ng aika kirel, aika sel mo meluches e mo kora mo er a kekerei el babier, e ng kuk mo ta er a legacy. Me ng sei kid. E di ng diak a kora Ng diak, ng ngar er ngii a, o, mesulang e. Aki dirrek el mla er a meeting er chelechang, kemam el kuk rubak er a ta er a beluu er a Oikull. E kora mla er ngii a, me ak mlo mesumech er tir el uasei, a kuk mla merek er tiang me ak mlo ruul el mo omtechei er kid el mo mesaod er kid a retirees. Ai. Te kora kmal lak a sei. E mo er a ta er a chad a sei, tia kele bo el uaisei ikel stoang er a kabelment a ngar er a mo el di mo mad e diak a klalo, el diak a chad, el diak a ngerang. A sei, o, diak. Diak, e ki msal aware er ngii. Aki kmal medengei me a uchul e se er a ki bo NGO, mo apply er a whatever. E aki mlo, o sei a bylaw er tiang a sei, bek el rak, me a lechub e bek el 3 months, e aika kid el udoud el bo ki mo osiseb, a di melemalt el mo er a FIC. Ng diak el bo er a kmo ngii. Mo er a bank. Mo er a bank. E sei a mo report, e le ng aika udoud buai, ududir a rechad, ng diak a soam el di. Kemam a di aki bo mosuk aikei. Aika ki bo ngetmokl el kirel a merael mei el chad me a tirke el kmal ngeso. I see. Me ng ak kuk di mlo meketeklii se kid e mo er ngii a report, ng diak el, I see. E me ng, te kuk ngar er ngii tirke el chad el di ta se ng diak, tirka a kmal ungil el uldasu, kom mla mei er a Irrai, me aki kmal medengelii, e kmal somam me aki mo olengeseu. A, kmal ungil. Diak, a le me bai de lmuut el kmo er a di rokui me lmuut el ododelii a NGO er kid. Oh. Oh, el uasei ngar tia, ua tiang mekerang e protect er ngii me ng diak el mesa. Uaisei. Uaisei, ke mesulang e bo er a idung kung e, ng tiang a klut el di ko di spare eru el bung. Tiang a mla mo ngar er a eru el rak el ngar er a uldasu me a kora omeruul me a meeting me a ngerang e ko el se er a January er chelecha el rak, e ngii a mlo NGO, mlo non-governmental organization, el bla lsain a president me kid a mla mo official NGO. Me se bo el uaisei e ng kedmekill a babier. Me ng bek el rak el doruul a babier el calendar year. Er a January el mo December e kid a meruul tia el babier. Me chelechang sel meruul a babier e sel by end er a year e kid a luchesii a babier, sel report er kid el uasei tia el udoud ng kede ousbech er ngii el mekerang, se kuk mo er a obis er a Financial Institutions Commission. Engdi sel mo ngerchelel tia el kid a ngar er ngii a Charter of Articles of Incorporation me a bylaws, el ikel mades a kerebil a orretel tia el chelechad. E me sel bo el uaisei, e ng ngar er ngii a uldasu el dongetmokl er ngii el dul uasei ng SOP. Sel mo kerebil tia el chelechad, me ng kede uasei ng a bek el edei el buil, e ng kuk mekedmokl sel financial report. Ng tela siliseb, kede ousbech er a ikel udoud el mekerang. Le tiang a ikel udoud e, er a idung kemiu el ngar tiang a diak di dul uasei kede kmal di mo ngeseu er a, kede kmal ngeseu er a mechuodel, ng di kid el ousbech er a kekerei el obis, a rua uong me a rua mad el sar me a rebebil er a rechad el mo ngeseu er kid el lmuut a babier. Tirke dirrek el kuk mo er ngii a dersechibol el sens er tir me ng ua ikid kede ousbech el oba er a dengki me a ngerang me ng. Aikid a ikel mo tuobed a se ngera kede ousbech el mekerang, tela siliseb, tela melechoit. Engdi sel kede omdasu a ta er a klou el uldasu el bo er a debedebokl a uasei, kede ngar er a ta el rak el dobekeroul er tiang me ng kuk mo er ngii a sel bo lsiseb a udoud. Kid a uasei me ng telang a bo dousbech er ngii el mo er a kirel a ngerang. Me sei kid el dul uasei ng standard operating procedure, ochotii el uasei aika el udoud el mo ousbech er ngii er a mo er a ukeruul, el ua ngera a kora mo kerebil tiang e ng kmo eligible mo sebechem mo melai a ngeso el mo ukeruul. Kede mekera bo dousbech er ngii el ke mla mdung el uasei mekera bo dokora mengetmokl er a osisechakl a tekoi er a klebelau el ousbech er tirke el mla retire, me tirke el kuk ngar er a beluu. Me ng betok aika kid el chedechedel el tiang, ng di sel kmal klou a ultutelel el bo dolatk er ngii a sei. Kede kongei el rokui, kede olengit. E ng di diak a chad el ruebelii a Ngirairung. Ngirairung a di ngii el kongei me ng mo sain a sel babier el uasei tia el retire el chimo el kluk mo mengai er a pension, a lechub e ng mo mengai er a SS, le kau el melai a eru el bedengel, e. Kuk ngar er ngii tirke el kuk di melai a SS. Kuk ngar er ngii tirke el melai a pension me a SS me ng sei kid el mo, sel bo el mo terrekokl, me sel babier el bo de mla mekedmokl, me kede di mera el kuk merous er ngii, me ke sain er ngii el kongei. E sei kid a kid a ngar er ngii a account er kid er a bank. Me sei kid el omkengei er sei kid el chimo el kluk el ududem, e sei kid a di melemalt el mengai er sel pension, ng SS er kau el mo er a bank. Me ng diak kora el mera el chimo el kluk er a dersta el chad. Ng di melemalt el sonomama el mo er a bank. Me sei kid a bo er a idung a ua el kedeb el omesodel sei, e kid a oumera el uasei kid a ngar tiang a di interim. Kede di temporary, e sel bo er ngii a klou el meeting, e kid a mo melilt el uasei betok a tirke el kmal mo permanent el orurt er tia el chad el RAP. E kid el rokui el members a mo, kede kmal mo terkeklel el uasei tiang a diak bo el tekoi, tiang a diak bo el mad. Di melemolem el di ngar er a mo er a ulebengelel el mo er a rokiuruul el melai el mei. Mo er a ongeru, mo er a ongedei el telechorol. A ta er a mle uchul me ng tia mle uldesuel a chad er a llach el ulemeob er ngii el meruul er tiang me mo registered el NGO. A doltirakl er a tax system er kid, e ng sebechel a ua West el donate a udoud el mei er a retirees. Uaisei. Er a di kombalii itself. E le bo el temel el file a tax e ng minus a ikel donation er ngii el mei er kid. Uaisei. Le ng NGO, le ng NGO, tax refund. Uaisei. Me a ikel meklou el kombalii er a Belau el rokir me a ikrel Belau a sebechir el donate a udoud el mei er tia le ng registered me ng. El chelecha el taem e a Madelsar me a Uong a mengiil er sel PIN er kid er a FIC. Oh, I see. Me ng mo sebeched el mo ngmai a account er kid er a bank me a ikel rokui el usbechall el kuk tekoi er a administrative matters. I see. I see. E ngii a sei a ta er a kodil sei. Di uchei er a ki bo mo mesumech er kemiu el rokui, e ak di nguu tia el techall e omtechei er kemam el teim. E di mechisir el uasei a sel kora mle original el uldasu a mla er a former governor er a Beliliou. I see. Governor Temmy Shmull. Aki mereng a sulel el milskemam a ungil uldasu. E mereng a sulel el ochotii a ungil siasing er a klengar. El uasei ng sebeched el di mengedecheduch er tiang e mesaod er ngii, e ulderstar er kid el merael me a ngar er ngii a rulderstar er tir el me soiseb. Uaisei. Le ng a life a di uaisei. Me ng aki mereng a sulel el meskid a kora kmal beketaut el uldasu. Le ki mla merael el meliuekl er a Belau el rokir e ng dimlak a chad el chetil. Me a ngerachel el medechel el uasei me kede mekerang e di ngar er a ikel dengar er ngii e mo sebeched el register. Aki a staff er kemam er a rua Uong a ochotii tia kid. Tia QR code er a wrap. Ng meringel e ng kemam a ki dirrek el bo dmuchod e ng diak de tiang ngera. Di tia ki bo mrusi el mo er a rokui el state government office. Me a rengelekiu a sebechir el di mo download er a information e fill a form el oeak a mesil. Uaisei e Uong e. Me ng mei er a main office. Me ng kede mo kbeot er a omerael. Sei a cheluch er a. Sei a cheluch, kemam a mlo carpool, e mekerang e di osiik el duchulel e rullii tia el mo ungil. E tir a mekekerei el chad e meduch er a tekoi er a babier e te mla rullii tia kid el QR code er kid me. Ak medengei el uasei a rengelekiu el rokui el retirees a meduch er tia el babier. Te di nguu a cellphone er tir el nguu el otebedii el nguu el mei e kora ker a question er kau e kudmokl, e a rua Uong a di ngar er a obis e receive. Me sei kid e kede mo medengei el uasei te tela el kmal tela el retirees a kiei er ker el tang, me a kiei er ker el tang, e kede mo dmu el babilnged. Dirrek el mla er ngii a chimo er a uldasu el mliskemam a rechad er a Beliliou. E a kumdasu e meketaut el uldasu me ng uasei mekerang a omrellii a endowment fund er kemiu. I see. Me tirke el kuk mekekerei el chad el dirk melatk er a retirement er tir er uriul, kuk di lotebedii a $1 el uasei el mo er a PNCC, a PCC. El di mekekokil di merael, di merael. Me ng betok a uldasu el bla dechedecheduch er ngii el rokui, ng di soam el kora di mer tiang el lmuut el kmal di ocholt a A urungulam el mo er a rokui el chad el uaseng, ulekum ng sebeched el mo kongei el rokui. E dirrek el kmal mengususeu er a rechad er a Social Security, retirees, tia mo er kid el rokui. A rechad er a retirees a kuk diak di le chad er a government, ng di ngar er ngii a Social Security retirees el meduch er a dirrek el kmal betok el ngerang me a ngerang. Kuk ulungerachel a meklou el ureor, a construction, me a omenged, me a ngar er a sers, me aike a uchul a klengar er kid. Tirke dirrek el sebeched el ousbech er tir me ng, me tir dirrek el sebeched el olengeseu er a government. Me ak di nguu el mer isei, e dirrek el ngar er ngii a kora soal el mo kmo sei, a kumdasu e kumtechei er kemam el rokui, e kureng a suliu. Aki oureng el uasei ulekum ng, aki sirodii tia el mo ungil. Me sel kot el ngar er bab el ngerachel el bilskemam a smodii tia el mo ungil. A uchul me aki chiloit a temam me a rokui el expense a dimlak el sebecham el otobed me ng aki end up el metik er a rengalek er a One Reef. I see. Om recall e tirkei a kora ulemechar a tit e merael merous er aika el meeting er kid el rokui me ak dirrek el olengit me ng diak a uldesuiu le te kuk mo e meldingel aika el beluu. E kuk ngar sel uldasu el uasei a chelemelled a di tang, a beluad a di tang, a klengar er kid a di tang. Me ng aike kid a kora ki molatk el mei er chelecha el sils, e kemiu mo ngii er kemam. Le ng omuchel er a lak el chelechang, chelecha el mei el Sunday, aki mo start el oldingel a state e mengedmokl aike el rokui el ngerechelam el kiram el kudmokl. Mo sebeched el start el omuchel. By October 1st, e ng mla mo sebeched el start el omuchel. Me ak di nguu tia el techall e mereng a sulel a Ngirongor, e Ngirairung, e mereng a sulel a Eriu, e ngar er a sel ta er a diam, e Ederday, me a Dirruk, me a Julie, me ngak, e mereng a suliu er aike el temiu el miloit el ki mei mdu er a rekeblumi, kom mle mekedechedecheduch. E betok a locha mlo mechesang e diak el mei me aki oureng el se ulekum tia kid el kora ousbech er a television er a TMC a reach er kemiu. Aki dirrek el ouchais er kemiu el uase a ongeim el ureor, tutau er a 8 o'clock me a tedobech, e aki mo er a Palau Wave Radio. Ki mereng a sulel a Ngirmang me a Senator Tellames. Dirrek el meskemam a techall me aki mo er sei, kuk lmuut el mer aika kid el osisiu el klumech el mo er a rebek el chad, e olengit er kid el uase tiang a totally voluntary basis. Kede kmal di ngar er a rengud el mo mengetmokl er ngii. Kom kmal mesulang me ikang, e sei a tokubets el program er a TMC el kirir a remechuodel er a beluu er a Belau. Sulang.